Сейчас сделаем лисичку. какая лисичка у нас получилась.